ila hadrati sayyidina Rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa qarabatihi wa zurriyyatihi ajma'in wa tabi'in wa tabi'it tabi'in wa lahdihi wa syuhada wa salihin khususan lil imam qutbil maqam sultanil awliya sayyid Syekh Abdul Qadir al-Jilani wa ila ruh qutbil ahwal sayyid al-imam Abi Yazid al-Bustami ila ruh qutbil alam sayyid al-imam Abi Hamid Muhammad bin Muhammad al-Ghazali sayyid Syekh Abdul Karim Summan al-Madani sayyid Syekh Abdullah al-Bani Sayyidi wa mursyidi wa murabbir ruhi Sayyidi Syekh Muhammad Zain bin Abdullah arwah jami'i masyayikhina wa masyayikhi manallah al-karim yataghashahum birrahmah wal maghfirah wa yu'li darajatim bil jannah yu'iddu alaina wa ala ahli baitina wa awladina wa zurriyatina min barakatihim wa min barakati ulamihim wa asrarihim wa anwarihim wa ma'aribihim wa karamatihim bisirrin nabi wa alin nabi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa tabibi qulubina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Assalamu alayka ya sayyidi ya Rasulullah. Assalamu alayka ya sayyidi ya Habibullah. Assalamu alayka ya sayyidi ya khaira khalqillah. Assalamu alayka ya imam al-anbiya wal mursalin. Assalamu alayka ya khataman nabiyyin. Assalamu alayka ya rahmatan lil alamin. Assalamu alayka ayyuhan nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh. Puji dan syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang mana dengan limpahan rahmat, taufik, hidayah, inayah serta riayahnya kita dapat berkumpul kembali dalam ruangan langgar yang mulia ini dengan satu tujuan niat yang sama, yaitu melaksanakan sembahyang fardu subuh berjamaah, kemudian menambah ilmu pengetahuan agama lewat pengajian kuliah ba'da subuh yang selanjutnya. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan taufik dan hidayahnya kembali kepada kita agar kita dapat mengamalkan apa yang kita kaji pada subuh ini. Amin. Bapak-bapak, ibu-ibu hadirin wal hadirat, alhamdulillah kembali pada hari ini kita memasuki dan menjalani hari yang ke-25 Ramadan 1446 Hijriah. Artinya kita berada di fase yang ketiga atau di fase yang terakhir dari 3 fase yang ada di Ramadan. Wa akhiruhu itqum minan nar. Akhir daripada Ramadan ini adalah kebebasan daripada api neraka, dan juga disebut 10 akhir Ramadan yang mana baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menghabiskan hari-hari 10 akhir Ramadan ini iktikaf di dalam masjid sepanjang malam, yang mana oleh para ulama-ulama kita berdasarkan hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam
bahwa inna anzalnahu fi lailatul qadar. Yang disebut Lailatul Qadar itu para ulama mengatakan terjadi pada malam Layalul Witri, malam-malam ganjil di 10 akhir. Kita sudah 25, tinggal 27 dan 29. Marilah dalam suasana akhir Ramadan, 10 akhir Ramadan ini kita sama-sama menyambung kajian sejarah kita yang berhubungan dengan Nabiullah Ilyas alaihis salatu wassalam, yang mana yang lewat kita sudah mengkaji bahwa istakmala arba'ina sanatan, di pelarian atau di persembunyian Nabiullah Ilyas alaihis salam berada di gunung, dan beliau di tempat di pergunungan itu selama 40 tahun. 40 tahun Nabiullah Ilyas tidak mengetahui kondisi sebenarnya di dalam masyarakat. Apa yang terjadi ditinggalkan 40 tahun tersebut. Wanasu qad akhazu fi ibadatil asnami wa khadu fil ma'asi. Ternyata manusia di saat itu mereka menyembah berhala. Mereka bergelimang dalam kemaksiatan. Kalau bahasa kehidupan mungkin manusia sudah kehilangan lampu penerang dalam kehidupan mereka, sehingga mereka hidup dalam kegelapan. Wajarlah kalaulah bahasa nangaran kita kadada penerangnya, kadada nang membimbing, kadada nang maarahakan, kadada nang menasihati, lalu camuh mah. Dan itu memang biasanya rumus. Makanya dikatakan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, beliau mengatakan al ulama usurujul ummah. Ulama-ulama yang ada ini adalah pelitanya, lampu penerang terhadap umat. Kalau sudah ulama ini tidak ada, maka umat dalam kegelapan. Maka apa yang dikatakan oleh Imam Al-Hasanul Basri pasti terjadi. Apa kata beliau? Laulal ulama lasaran nasu kal bahaim. Jikalau hidup kita ini tidak ada ulama yang membimbing kita, tidak ada ulama yang mengajari kita, tidak ada ulama yang menjelaskan hukum tentang kita, kepada kita, tidak ada ulama yang memberikan nasihat dan petunjuk kepada kita, lasaran nas kal bahaim. Niscaya jadilah manusia itu seperti binatang. Apa artinya seperti binatang? Tidak mengenal lagi mana yang benar, mana yang salah. Tidak mengenal lagi, tidak ada lagi rasa belas kasihan kepada orang lain. Tidak, yang ada adalah hidupnya bergelimang dalam perkelahian, bergelimang dalam nafsu kemaksiatan. Nah, inilah yang terjadi kepada Nabiullah, umatnya Nabi Ilyas. Tapi sunnatullah dalam kebiasaan hidup, memang dalam hidup ini apa yang kita alami dalam hidup ini, Bu, hidup ini sebenarnya kada terlalu rumit. Hidup ini terlalu rumit sebenarnya. Yang rumit itu kan kita menghadapi kehidupan ini karena tidak punya pengetahuan, karena tidak punya bekal, karena tidak punya prinsip. Pada akhirnya kita ini menjalani kehidupan kadang disebut sulit. Coba Bu, kita perhatikan dalam kehidupan ini. Ternyata hidup ini cuma 2 macam aja. Kada banyak, kada. Hidup ini cuma 2 macam. Kenapa nang 2 macam itu?
Ya sarabanya dua macam, Bu. Khalaqna kulla syai'in zawjaini isnaini. Kata Allah, kami ciptakan dalam kehidupan ini dua-dua aja. Coba Bu, mulai kita menjalani kehidupan ini cuma dua. Ada siang, ada malam. Itu aja. Isi dalam kehidupan ini dua aja sebenarnya. Nampak? Ada nyaman, ada sakit. Iyalah. Kita kadang-kadang kita nyaman, kadang-kadang sakit. Ada sehat, ada garing. Ya kah? Ada susah, ada mudah. Ada nikmat, ada nikmat. Ada nikmat Allah, ada balanya Allah. Hidup cuma dua. Nah, ada taat, ada maksiat. Ada iman, ada kafir. Ada surga, ada neraka. Nah, secara umum ada gelap, ada terang. Iyalah. Itu aja hidup. Ada gelap, ada terang. Sunnatullah, sudah kebiasaan Allah. Kita ini kada mau boy. Kada hidup tuh harus ada nang kayak itu. Ada nang baik, ada nang buruk. Ada nang alim, ada nang bungul. Tuh kada mau alim berataan. Kada mau bungul berataan, wala kada mau juga sugih berataan, kada mau juga. Ini kita nih bola dikabulkan Tuhan, apa nang semua kita pinta hancur dunia boy. Kenapa? Rata-rata pian hendak sugih berataan, pian hendak sugih halo Bu. Ulun guna nak ayu sugih boy. Nak sugih kita mau ucap ya, no bahasanya tuh anak sugih kada Bu. Nah kalau tiap ikongan kalau anak sugih kalau, nah iya sekarang mau sugih berataan nih, sugih diberi oleh Allah Taala, sugih berataan. Ayo siapa nang berjualan? Aku dah nak berjualan jer banyak aja duit. Aku kan dah nak mau ambil upah merumput jer aku berduit aja. Aku kan dah nak bertanjang jer, aku berduit aja. Ayo siapa nang berumah? Siapa nang berkabun? Nah makanya hidup itu ada nang sugih, ada nang miskin. Kada mau sugih berataan kada mau, miskin berataan kada mau juga, kada mau. Itu sunnatullah, Tuhan sedemikian rupa mengatur sudah supaya kehidupan ini berjalan dengan baik. Kita ini kada mau habis siang malam pulang, malam saat arusan kada mau juga. Ada wayahnya siang bergantian, nang kayak inilah hidup. Hidup kita. Nah makanya sumber hidup itu pada akhirnya boy, dalam sebuah keilmuan yang lebih jauh itu hanya dua, tarang lawan gelap. Kalau kita halusi sebenarnya gelap dan terang ini nangaran kadep itu adalah Bu. Kadep itu adalah, gelap itu adalah. Ada. Kalau orang mengamati lebih jauh, wah, gelap tuh ada. Nampak? Nang ada tuh kan ada cahaya, bener ya? Karena kada ada cahaya, lalu ada gelap. Begitu ada cahaya, gelap sendirinya hilang. Iyalah. Berarti gelap tuh ada. Karena kada ada cahaya aja. Karena kada ada cahaya, lalu gelap. Iyalah, begitu datang cahaya, hilang gelap. Dengan sendirinya hilang gelap. Kenapa? Gelap tuh memang kedada. Gelap tuh kada. Makanya bahasa orang belajar tauhid, bahwa ia hidup belajar tauhid itu juga ada makhluk, ada khalik, ada sang pencipta, ada yang diciptakan, ada Allah, ada hamba. Nyaman lawan sakit. Sebenarnya kalau menurut orang ulama sufi, hidup ini kada ada sakit, nyaman terus. Umayar, nyaman dan sakit itu hanya sudut pandang dan perasaan kita.
Itu perasaan kita aja, perasa sakit. Orang mungkin kata nih boy besahur leh. Besahur ini sudah nang hidup 25 nih, aku jer 25 nih iwak wadi aja sudah nyaman banget jer. Nang bubuhan nang ini dulak sudah bubuhan nang ayam kremes ayam ini dulak sudah jer umpamane. Aku jer sahur nih biar aja iwak karing sapat aja gitu. Orang yang mahir daging melihat mau jer sakitnya makan iwak karing sapat menurut orang itu. Kita bang nyaman nyaman. Kenapa? Itu perasa kadang-kadang hanya sudut pandang aja, sudut orang memandang dan merasakan. Belum tentu kita nih melihat bola orang gila guring di gardu, kita sakit banget kalau tuh inya senyamanan itu tuh. Iya kan ada masalah, no problemnya. Ini cara kita memandang, cara kita merasa. Bila kita ini memandang nyaman, merasa nyaman aja, kan disakit tuh. Ya kalau mungkin yang paling sakit, nah, ulun anggap paling sakit bagi bini-binian nang mana aja kada hendak tuh. Yalah bu, aku jerah akun makan sehari sekali daripada bu madu nih. Ya bu, nang paling dimuari bini-bini ini dah. Paling dimuari bini-bini dan dianggap bini-bini sakit banget itu adalah poligami atau bumadu. Iyalah bu. Iyalah, itu sebenarnya sudut pandang dan perasaan aja. Iyalah, sudut pandang dan perasaan kita aja. Amunnya laki ini bagus saja, kan dia dapat apa aja, tetap aja hatiku sakitnya. Itu kan perasaan kita. Tapi ketika orang sudut pandangnya berbeda, lalu perasaannya berbeda. Ujar nang Tuhan nih sudut pandangnya, aku nih sudah tuha jua. Aku nih munnya ada nang anom nyaman jua, aku ada nang gini, ada nang mengawani dan sebagainya. Taringan-ringan jua dan sebagainya. Mun dibawa sudut pandang kayak itu tuh. Cuma bini-bini kan mau bang itu. Dirasakannya karena buai mohon maaf bu, ulun pernah bertamuan bu ujur datang ke rumah ulun orang lebih ulun kira berdua banding bu sekalinya kami kira ibu madu nih jer mau julun rominya bu madu deh siapa sudah julun bu madu 25 tahun dah mana babian syukur banget bu madu nih jer syukur banget jer bu madu bu Kenapa? Karena sudut pandangnya berbeda. Aku alhamdulillah nang kada ada bisi keluarga, ada keluarga. Nang kada ada bisi kawan di rumah sunyi-sunyi ku kiau madu. Inyang giniin bahkan sampai garing pun madu nang anum maharagu. Keluarga kada hira-hiran kada juga. Gitu tuh. Artinya nampak sudut pandang dan perasaan kita aja. Tapi itulah hidup. Kada khawatir banget bini aku kadang kau minda akan rasa dasar sakit banget. Nah inilah yang terjadi. Makanya orang-orang nang kadang-kadang orang nang tahan ya mungkin sudut pandangnya berbeda. Itu tadi sanggup merubah sudut pandang, berpikir dan merasakan akhirnya memang nyaman. Nah kemudian kalau kita perhatikan ternyata dua macam ini gelap dan terang ini bersumber daripada yang satu, yaitu Allah. Baik buruk itu dari Allah. Kalau kita halusi dalam kehidupan baik buruk ini ada denang buruknya berataan baik. Kenapa? Kalau kita memandang itu dari Allah. Iyalah, kalau kita pandang dari Allah, ya baik berataan, nggak ada yang buruknya. Nah makanya kembali kita ini belajar cara melihat sesuatu itu dengan cara sudut pandang dan cara perasaan yang berdasarkan dengan yang diajarkan oleh para ulama dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Nah berikut kaitan dengan cerita ini biasanya itu sunnatullah.
manusia itu kada dibiarkan Allah dalam kegelapan. Manusia itu kada dibiarkan oleh Allah dalam kezaliman. Artinya apa? Allah akan mengirim kepada manusia agar manusia itu jadi terang. Kayak kita nih di kampung nih, kada ada ulama berarti kada ada penerang lah dah. Allah kada akan membiarkan kena tang ada juga ada nang orang masuk menerangi dah sampai ke gunung-gunung lah dah jenang ini menerangi. Allah kada membiarkan umat ini dalam kegelapan. Allah kada membiarkan umat ini dalam kesusahan, dalam kerusakan kada. Pasti Allah Ta'ala mengirim orang untuk memberikan penerangan kepada umat itu, kepada kelompok itu, kepada manusia itu. Makanya faba'asahullahu nabiyyan wa rasulan. Allah kirim nabi dan rasul. Maka diperintahkan oleh Allah Ta'ala Ilyas agar keluar dari gunung, bimbing umat, terangi umat, jangan nyaman seorangan aja, jangan selamat aja. Dalam bahasa agama itu pula orang nih makhalwat seorangan aja. Itu kada hendak membawa umat nih, menerangi umat, itu ngarannya egois hidup, hendak masuk surga seorangan. Makanya ujar para ulama itu lebih baik alladzina yukhalitun nasa wa yasbiru ala azahum khairum minalladzina lam yukhalitu. Orang yang bergaul kepada manusia, ulama nih mau keluar menghadapi manusia, membimbing manusia, menerangi manusia, melajari manusia, nangarentah hadapi manusia ini kan macam-macam manusia. Komentar manusia ini pasti dua, ada nang baik, ada nang buruk. Tanggapan manusia ini ada dua, itu tuh ada nang benar, ada nang salah. Iya kayak itu pang hidup. Tapi inya dalam menghadapi manusia ini wa yasbiruna ala azahum, inya sabar. Khairum minalladzina lam yukhalitu, itu lebih baik daripada orang ulama nang begana di rumah aja seorangan makhlwat kada ada hendak membimbing umat, kada ada hendak mengajak umat, kada ada hendak menerangi umat. Ini lebih baik nang keluar dari itu. Makanya Nabiullah Ilyas alaihissalam diperintahkan Allah, jangan begana di gunung, keluar. Faja'ahu Jibril alaihissalatu wassalam bil wahyi. Lalu Jibril datang kepada Nabiullah Ilyas alaihissalatu wassalam membawa wahyu, perintah. Allah berfirman dalam Al-Quran, wa inna Ilyasa laminal mursalin. Sesungguhnya Nabiullah Ilyas itu adalah bagian daripada Rasulnya Allah. Begitu Jibril membawa wahyu kepada Nabiullah Ilyas, beliau dapat wahyu Allah, maka resmilah beliau sebagai Nabi dan Rasul. Beliau harus keluar. Beliau harus membimbing umat. Beliau harus membawa umat dari kegelapan kepada menuju terangnya iman. Jangan dibiarkan. Jangan dibiarkan umat dalam kesesatan. Maka ayyatawajjaha ilal muluk wal jababira alladzina ya'budunal asnam wa yad'uhum ila ta'atillah. Allah perintahkan kepada Nabiullah Ilyas agar mendatangi manusia, mengajak manusia untuk beriman kepada Allah, kemudian menyembah Allah, berbuat taat kepada Allah, wa yursilu ma'ahu bani Israila wa a'tahul quwwah. Namun Allah bukan hanya menyuruh, Bu. Allah maulahkan kawan, pembantu,
Orang-orang Israel ada yang beriman menjadi pembantu beliau. Wa atahul quwwah, Allah pun memberikan kepada Nabiullah Ilyas alaihi salatu wasalam kekuatan. Bahasa orang sekarang ada punya kelebihan. Bahasa orang ini menghadapi umat ini kada kawalon paparutan aja. Kada kawa boy. Kita menghadapi di mana-mana sudah, bila menghadapi umat ini harus punya apa? Punya kekuatan. Kekuatan apa? Kekuatan berpikir, kekuatan mental, kekuatan spiritual, bahkan kekuatan supranatural. Yang ngaran umat dia tadi macam-macam. Apalagi nang dihadapi ini ya macam-macam. Ada kawa menghadapi umat ini, kada kawa lawan parut dilit ya. Bahasa orang bari gitu. Bahasa isinya adalah kada kawa parut kosong. Pemudal parut lilit aja kada kawa kada bisi. Ujar kan weh ini mun begawe pengayuan kada kawa kada bisi awak. Kayak itu juga orang menghadapi umat, apalagi nang dihadapi ini adalah orang-orang penguasa, orang-orang zalim, punya kekuatan, dia harus punya kemampuan yang lebih dari umat agar dia bisa menang kepada mereka. Sudah dibekali oleh Allah. Pantalaka Ilyasu ilaihim wa hum bi sab'ina qaryatan. Nabiullah Ilyas keluar menghadapi manusia, banyak nang dihadapi nih, kurang lebih 70 kampung nang harus didakwahi sedini 70 kampung. Kada semua kampungnya nih zalim beradaan, semua kampungnya nih gelap beradaan. Nah, ada satu kampung yang didatangi oleh Nabiullah Ilyas alaihissalam. Yang di kampung itu ada seorang raja yang bernama Ajab. Waqafa bil qurbi min kasrihi. Nabi Ilyas datang ke raja ini nih, ke istana raja yang bernama Ajab. Lalu Nabiullah Ilyas kada jauh dari istana raja, beliau baca kitab Taurat, wa qara'at Taurat. Karena Nabi Ilyas umur 7 tahun sudah hafal Taurat. Baca sidin Taurat, tapi membacanya biat ya bina ghamatin, dengan keindahan suara dan lagunya. Kalau bagus, suaranya bagus, nadanya bagus. Lalu apa? Membuat pasami'ahul malik, raja mendengar bacaan lantunan Taurat Nabiullah Ilyas alaihissalam begitu indah dan merdu. Faqala li imraatihi, lalu raja berucap lawan nang bini, ala tasma'in, manya ikam mendengarlah. Tuh suara ini nggak dijauh di istana ini nggak dijauh. Adalah ikam mendengar suatu ma'at yaba hazas saud, alangkah merdunya suara itu adalah mendengar. Faqamatil mar'atu ilaihi wa asyrafat ali min a'lal qusri wa sa'alatu an halihi wa khabarihi. Naiklah istri Raja Ajab ini ke atas istana, perhatikan benar. Lalu bini raja ini menyuruh anak buahnya agar apa? Agar menanyakan orang itu siapa, apa maksudnya, apa tujuannya. Apa tujuannya? Kirim anak buah datangi. Setelah itu dapat kepastian kabar, dihabarkanlah ternyata fa akhbaraha annahu Rasulullah. Dihabari itu adalah Rasulnya Allah. Itu Rasulnya Allah, utusannya Allah. Wa ma hujjatuka ala da'waka, ujar permaisuri bini raja, suruh masuk. Nabi Ilyas teh
Arang engkau siapa, orang mana, apa maksudmu? Intinya inni rasulullahi ilaikum, aku ini adalah utusan Allah untuk kalian. Aku mengajak kalian dalam kehidupan ini agar hidup kita ini indah, agar hidup ini terarah, agar hidup ini nyaman dunia dan akhirat. Aku mengajak agar beriman kepada Allah, taat kepada Allah, beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Lalu ujar bini raja, ma hujjatuka ala dakwaka, apa buktinya pengakuan? Istilah orang sekarang, setiap orang mengaku harus membuktikan. Si Fulan mengaku bininya si Fulan, mana buktinya? Nah, kan gitu tuh. Istilah orang ini tuh kan pokoknya bila ada orang mengaku, buktikan. Mana buktinya mun mengaku ini? Nah ya, nah orang ini ribut nih, ribut di media sosial. Kalau tuh orang ribut nama masalah zuriat Nabi, mun bujur zuriat Nabi, buktikan. Mana buktinya? Selama buktinya itu benar ada, berarti iya. Kalau kada bisa membuktikan, oh kayak apa? Ada buktinya ini. Nah, wa ma hujjatuka, apa buktimu? Apa dalilmu? Ujar Nabiullah Ilyas, kini aja nah, mun hendak melihat bukti. Pastad annar pajaat ilaihi wa syahadat binubuwatihi wa saddaqatu. Ujar Nabiullah Ilyas, ambil api di sini, ambil, bawa api ke sini, bawa api. Setelah itu pajaat ilaihi, bawakan orang api. Nah disitulah keajaiban yang terjadi. Itu keajaiban terjadi. Kenapa? Ya api kada mahanguskan. Bahasa kita, nah disorong-sorong tangan lah, ada napa-napa ini. Nah buktinya aku nah. Ayo api namanya lagi, nang barau nang mana disorong sini. Kalau aku ini benar nih buktinya. Kalau aku ini salah, aku ini luyuh, ini terbakar tanganku ini nih. Bukti aku ini benar utusan Allah, ini tanganku kada terbakar. Aku ditolong oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Aku dipelihara oleh Allah ta'ala. Ajaib kada? Nah melihat buktinya sebuah keajaibannya orang bahari menggitu. Bila melihat bukti itu mesti keajaiban, mesti sesuatu nang bahasa orang ini nang aneh. Mun mengeluarkan bukti ucapan aja orang ada ya, buktinya mana? Iya kalau, nah iya nang ini kayak kita tuh orang ngaku wali, pian, ngaku wali. Boleh aja ngaku wali itu, cuma harus bisa membuktikan mana buktinya sebagai wali. Kayak ulun jangan coba-coba ngaku wali. Ketika ulun ngaku wali, jarang mana buktinya. Ulun harus sanggup membuktikan bahwa ulun ini wali. Apa buktinya wali itu? Bukti seorang wali itu adalah karamat. Harus ada karamat. Apa itu karamat? Amrun khariqun lil adat, kejadian yang kada masuk akal. Nah, ulun buktikan. Banyak nih, bola, ulun ngaku wali, ujar pian mana buktinya? Ayo ulun buktikan. Pian hendak buktiin apa? Ujar, oh kada ngalih-ngalih, ulun buktikan aja. Ulun di sini kada ada. Umpama ini kada ada. Di sini kada ada. Di Barabai ini kada ada musim buah apel dan sebagainya. Apa? Ulun ambil di kantongnya ini jul buktinya. Apalah ulun ambil ini keluar apal. Ini ulun apal nih. Ini apal Amerika ini nih. Apal. Ulun cabut pulang ke kantong sini nah. Nah julun ini apa nah keluar anggur. Ajaib kada? Berarti namanya karamat ngarannya. Nah percayalah pian ulun wali
Percaya kalau tuh karena apa? Ada bukti karamatnya. Wah, ada cukup jer itu nang lain lagi. Oh, hendak lain enggak. Lah ulun keluarkan karamatnya itu karena ulun ngaku dibuktiakan. Buktiakan. Nah, ulun buktiakan nampak nang gampang aja. Umpamanya lihati ulun nabian lihati ulun sembahyang ulun ini sembahyang isyraq Allahu Akbar lihati oh sekalinya ulun tak angkat sekilan ini nah pada sejadah tak angkat ya leleh nah tak angkat nah mujur guru karena kau diakalin ini nih ada kau disulap-sulap ini nih kau lah disulap ini nih karena kau dihahar nah karamat ngaran percaya lah biar ulun wali percaya karena ada buktinya apa karamat mun hanya sekedar ini dan itu kada ada bukti karamatnya wah itu kada benar kada wali kalau inya mengaku mun ulun gede ngaku wali apa kan jadi masalah orang mendahkan wali ulun gede ngaku wali orang hendak mencari akan bukti kada tahu nih suah ngaku jadi wali itulah namanya likulli muddain bayyinun setiap orang ngaku tuh harus membuktikan begitu bukti itu ada orang bisa percaya. Kalau bukti kadada kayak apapun orang nggak percaya buktinya kadada ini rame kena nih Mbah Ramadan nih rame kena maka nang biasanya di hulu sungai nih pang nang rame balem lainnya apalagi media sosial ada nih timbul kena ada nang kisah pertemuan Lailatul Qadar ini ya kalau tuh nah orang mana buktinya ya orang ya kalau jangan ngaku-ngaku ini buktinya jar buktinya nah tinggal bujur kada bukti ini tuh buktinya apa jar aku melihat tarang jar rumah kabila jar jam 6 jam 6 melihat rumah kamar tarang jam 6 kada mau setengah 6 kada mau juga kada mau. Dalam Quran itu jelas tanazzalul malaikatu warruhu fiha biizni rabbihim min kulli amr salamun hiya hatta matla'il fajri. Malaikat turun menyebar ke bumi tapi sebelum subuh sudah naikkan. Maulah orang bertemu Lailatul Qadar imbas sembahyang subuh kada mau. Itu pasti udah karena ayat Qur'annya jelas. Kisah wara, kisahnya juga luput. Kalau kita percaya, nah kada sesuai lawan bukti, jangan percaya biar itu kena akhirnya UUD itu. Tapi kan ujungnya boejer ini rumusnya dua. Ada UUD, ada UUB. Nah, bila OOD ujung-ujungnya duit. Bila OOB ujung-ujungnya binian. Nah, ujung-ujungnya binian hati-hati ini kena lah tumbur kena ada ngaku bertamu Lailatul Qadar kena ada usaha aja mengaku-ngaku ngaku-ngaku Ini lucu pian, lucu aja yang tumbuh-tumbuh ini di hulu sungai nih bang, di hulu sungai ulun sampai ini nah, sampai pian nang tatuha mungkin apa sampai ini nah ulun kada pernah mendengar di Martapura orang dapat Lailatul Qadar di Martapura tumbur padahal padang nang alim-alim tuh apa-apanya di Martapura tuh leh mulai zaman dulu adalah tumbur orang dapat Lailatul Qadar. Dada nang tumburnya itu di hulu sungai ini pang terus jadi julun hibet juga hulu sungai itu ini hibet juga hulu sungai. Hadirin rahimahullah kita habiskan biar telandong sedikit. Lalu bini raja ini melihat buktinya ada syahidat binubuwatihi
Bahasa orang sekarang ngakui kerasulan Nabiullah Ilyas, asyhadu alla ilaha illallah wa annaka rasulullah. Fa akhbarat mar'atu zaujaha bima ra'at minhu. Bakisah lawan laki. Banyak ternyata gini. Fa amana bih. Alhamdulillah nang laki percaya juga raja ini, raja ajab ini percaya, beriman. Wa ausahu bisabri wal jihad. Lalu Nabiullah Ilyas berpesan lawan raja dan nang bini apa, hendaklah sabar dan terus kita berjuang mengembangkan agama Allah, berjuang mengajak umat dari kegelapan menuju terangnya iman, berjuang mengajak umat dari kekufuran kepada iman, berjuang mengajak umat dari berbuat maksiat kepada berbuat taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan wan sarafa Ilyasu, Nabiullah Ilyas pulang. Alhamdulillah sakampung sudah beres nih. Nabi Ilyas terus dakwah. Kenapa? Karena target adalah 70 kampung. Nang didakwahin ini 70 kampung. Mun kita sekali pertemuan sebutin kampung 70 kali. Ini aja Pak Ampian gitu. Nah, ini sebutin kampung sudah selamat nih beriman lawan Allah Subhanahu wa taala. Berikutnya tugas Nabiullah Ilyas alaihissalam terus dakwah, mengajak umat agar beriman dan taat beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita kisahkan ini kepanjangan. Jadi habis ingat sini aja nenek. Nah, nang terakhir aja. Kali kita akan nyambung lagi karena hari ini ulun terakhir kuliah subuh di Langgar ini, karena itu Selasa depan sudah hari raya sudah kita. Ya kalau hari raya insyaallah Senin toh. Insyaallah Senin. Jadi selesai sudah kita untuk sejarah Nabiullah Ilyas alaihissalam terakhir, hanya sekedar mengingatkan. Lagi mengingatkan, tahu aja bahwa dalam akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah kita percaya bahwa sekarang ini Nabi yang hidup 4, 2 di bumi, 2 di langit. Nang di bumi ini adalah Nabiullah Khidir alaihissalam, nang lawan Nabiullah Ilyas. Salah satu tugas mereka adalah Nabi Khidir di laut, di banyu, Nabi Ilyas ini adalah di hutan. Maka apabila kita ke hutan, di hutan ini banyak binatang buas, banyak apa, supaya kita selamat masuk ke dalam hutan, atau apapun yang kita ambil di hutan supaya selamat dan bermanfaat. Satu, beri salam nah Nabiullah Ilyas, kemudian minta izinlah lawan Nabiullah Ilyas. Pian umpamanya ke hutan supaya selamat aja, beri salam aja. Assalamualaikum ya Nabiullah Ilyas alaihissalam, ulun minta izin masuk ke dalam hutan ini. Gitu aja Bapak. Jangan Bapak lawan datuk. Ini ulun datuk wadah, datuk kayak 4 lalu lah kami ke hutan, datuk nang apa? Nabi Ilyas saja diberi salam. Assalamualaikum ya Nabiullah Ilyas alaihissalam, ulun minta izin masuk ke dalam hutan. Nah kemudian yang kedua, karena zaman sekarang ada yang disebut dengan herbal, orang berobat-obat herbal, hendaklah apabila kita maulah ramuan, mengambil atau saat minum, kita kadang mengambil minta izin lawan Nabiullah Ilyas. Umpama pian mengambil napa, mengambil sarai. Sarai bagus kalau Bu. Obat napa Bu? Obat kolesterol paling bagus sarai. Nah, lu mencabutnya dulu pada dulu. Kepada Nabiullah Ilyas, assalamualaikum ya Nabiullah Ilyas alaihissalam, ulun minta izin mengambil batang sarai ini untuk obat penyakit dalam diri ulun. Nah cabut,
sudah nukar sarai jadi iya. Nah ya kalau kayak apa kan izinan lagi sebelum minum nah ulah sarainya nih sarai. Cuma bila pian minum sarainya aja bisa pusing kepala. Kenapa? Karena menurunkan darah. Raden sih. Jadi bilainya hendak campuri madu atau gula apa supaya kolesterolnya turun. Nah sebelum minum nih makai bunurang makai bunurang. Nah beri salam dulu Nabiullah Ilyas. Assalamualaikum Nabiullah Ilyas, ulun minta izin minum sarai mengobati penyakit dalam tubuh ini. Minum ya, bismillah min. Nah ini nang terakhir. Jadi napa aja nang diambil sarai karjanar ke apakah bila ambil tumbuh-tumbuhan nang di bumi ini urusan tumbuhan ingatakan supaya lebih bermanfaat, supaya lebih berhasil. Ingatakan minta izin lawan Nabiullah Ilyas alaihi salatu wassalam, anyar kita ambil. Hadirin rahimakumullah, itu dulu yang dapat ulun sampaikan. Mudah-mudahan bermanfaat bagi ulun dan sampian barataan. Dan pada hari ini ulun terakhir kuliah subuh dilanggar ini, maka apabila selama ulun kuliah subuh dilanggar ini ada kesalahan, kejanggalan, hal-hal yang kada nyaman, baik ucapan ulun, perbuatan ulun banyak minta ampun, banyak minta maaf, minta ridha, minta halal. Semoga kita disihatkan dan dipanjangkan umur oleh Allah Subhanahu wa taala, berjumpa kembali di Ramadan akan datang. Dan mudah-mudahan dan berkat kita berkumpul ini Allah Subhanahu wa taala ngampuni dosa kita, baik dosa zahir ataupun dosa batin. Dan mudah-mudahan dan berkat kita berkumpul ini Allah Subhanahu wa taala mengumpulkan kita dalam surga dengan berkat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa qarabatihi wa zurriyyatihi wa bi sirril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahman. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما الحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من أهل النار اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.